En fyrst að aðal máli þáttarins, fyrirtæki Landsnet hefur ofrukkað orkufyrirtæki landsins rúma 6 miljardar króna á síðustu árum. Orkumálastjóri, sem á að hafa eftirlit með gjaldskrá Landsnets, viðurkennir að það hafi brugðist. Nú stefnir allt í að Alþingi muni veita Landsneti 10 ár til að greiða féð tilbaka og það vaxta laust. Almennir viðskiptavinir Orkuveitu Reykjavíkur eiga inni 0,5 miljard af þessu fé. Helgi Seljan og Sigurður Jakobsson taka nú við. Fyrirtækið Landsnet var stofnað árið 2005 í kjölfar breytinga á raforkulögum sem kváðu á aðgreiningu, framleiðslu og flutnings á rafmagni. Þetta var gert samkvæmt Evróputilskipun en tilgangurinn var að auka samkeppni á raforkumarkaði. Í sem fæstum orðum annast Landsnet flutning raforku og stjórnun raforkukerfis landsins. Eigendurnir eru Landsvirkjun, Rarik, Orkuveita Reykjavíkur og Orkubú Vestfjarða sem áður áttu orkuflutningskerfið sem með lögum fór undir einn hatt í Landsneti. Samkvæmt lögum var fyrirtækinu gert að hafa gjaldskrá sína hóflega þannig að tekjur dygðu fyrir skuldum og kostnaði af flutningi orkunar og var Orkustofnun falið að hafa eftirlit með breytingum á gjaldskráni. Orkustofnun átti þannig að endurmeta gjaldskrá Landsnets með útreikningum sem miðuðu við eignir Landsnets og sjá til þess að eðlilegt gjald yrði rukkað fyrir flutning raforkunar. Árið 2007 var hins vegar gerð breyting á útreikningunum þannig að ákveðið var að tengja gjaldskrána við gengi bandaríkjadollars. Þessi ákvörðun og sú staðreynd að gjaldskráin var ekki endurskoðuð árum saman var til þess að á undanförnum árum hefur Landsnet ofrukkað orkufyrirtæki 1 milljarða króna. Við getum sagt að þetta sé svona eitthvað staðar gæti losað 6 miljardar eða meira, en það er sem sagt, þetta er tölverð upphæð. Gjaldskrá Landsnets er tvískipt, sérstök gjaldskráir fyrir stóriðina og önnur fyrir almenna notendur. Það sama á við uppsafnaða skuld Landsnets. Stærstur hluti hennar er vegna stóriðunar og er að mestu leiti tilkomin vegna hruns krónunar. Sú upphæð nefnur nú rúmum 5 miljardum króna. Til samanburða má nefna að stóriðjan greiðir alls 8 miljardar á ári fyrir orkuflutning. Uppsafnuð skuld vegna almennar nota er svo rúmur miljardur króna. Sú upphæð hefur þannig verið oftekin af almennum rafmagnsnotendum á umliðnum árum. Hvað stóriðjuna varðar en málið aðeins flóknara? 5 miljardarnir sem þar hafa verið ofrukkaðir eru í raun ekki skuld við stóriðjufyrirtækin sjálf, heldur eru það orkufyrirtækin sem bera tapið. Landsvirkjun er þar langstærst með 80% af orkusölu til stóriðju í landinu, því má áætla að Landsvirkjun eigi 4 miljardar inni hjá Landsneti. Í raun og veru þá er það stóriðjan sem er að greiða flutningin, en í mörgum tilfellum hafa sem sagt orkufyrirtækin samið við stóriðjuna fast gjald fyrir flutningin í dollurum og tekið sem sagt sjálf gengisáhættuna. Þannig að ég hugsa nú að fyrir megnið af þessum peningum að þá liggi þetta hjá sem sagt orkufyrirtækjum. Þótt nú liggi fyrir að Landsnet hafi ofrukkað fleiri miljardar króna á undanförnum árum mun fyrirtækið ekki þurfa að greiða féð til baka strax. Í frumvarpi raforkulög sem allt verið stefna í að Alþingi samþykki á næstunni er gert ráð fyrir að Landsnet fái áratug til að greiða skuldina til baka í formi lægri gjaldskrár. Skuldin mun ekki bera neina vexti á meðan, en þeir myndu nema 100 milljóna á ári væri svo. Það hefur verið auðvitað rætt það fram og tilbaka, en það er ekki svoleiðis. Heldur er þetta hugsa sem bara jöfnunar kerfi og það eigi sem þetta oftekið stundum og vantekið stundum en þarna hefur samt orðið miklu stærri breyting og meiri munur heldur en að menn kannski sáu fyrir. Forsvarsmenn Orkuveitu Reykjavíkur segjast lengi hafa reynt að fá upplýsingar hvort fyrirtækið værið að ofgreiða fyrir rafmagnsflutning. Það hafi loks fengið staðfest nýlega. Orkuveitan hefur nú verið að gagnrýna þetta árabil vil ég segja og kannski haft efasemdir það bara frá upphafi hvernig til málsins var stofnað. Eins og þetta horfir við svona við mér þú þá skoðun sem að ég hef séð á málinu þá má lýsaði þannig að orkuveitana í inni miljard hugsanlega af 7 miljardar heildar tölu. Mikil hækkun á raforkuverði orkuveitunar nýverið skilaði 4 miljardum króna sem jafngilti 25% hækkun á tekjum á raforku. Milljarðurinn sem orkuveitan á inni skiptist jafnt milli almennra notenda og stóriðunar.
Haraldur segir arðin af orkusölu til stóriðju hafi verið minni vegna þessa því orkuveitan hafi eins og önnur orkufyrirtæki borið gengisáhættuna af viðskiptum við stóriðjuna. Neytendur hafi hins vegar tekið beint á sig ofgreiðslur af orkuflutningi Landsnets og viðskiptavinir orkuveitunar hafi því ofgreitt sem nemur hálfum milljarði á undanförnum árum. Gjaldskráin gengur áfram til neytenda, þannig að sko hins almenna neytenda, þannig að já, þetta hefur skilað sér í verri kjörum til neytenda. Þrátt fyrir að í lögum sé beinlínis kveðið á að orkustofnun eigi að endurskoða gjaldið fyrir raforkuflutningin árlega, hefur það ekki verið gert. Landsnet lækkaði gjaldskrá sína þannig fyrst 7% í byrjun árs 2010, þrátt fyrir að nú sé ljóst að árin á undan hafi félagið oftekið milljarða af orkufyrirtækjunum og þar með neytendum. Við höfum kallað ítrekað eftir uppgjöri sem á lögum samkvæmt að fara fram árlega og vera grundvöllur gjaldskrárinnar, en það hafi ekki fengist negin viðbrögð við því. Orkumálastjóri er yfirmaður orkustofnunar. Hann játar að stofnunin hefði átt að grípa fyrir í taumana en ítrekar að orkustofnun hafi lagst gegn því að iðnaðarráðuneytið heimilaði Landsneti að gengistryggja hluta tekna sinna með tengingu við dollar. Jú, það alveg rétt og við erum sagt búin að vekja athygli á þessu alveg frá upphafi og við sem sagt lögðum til sem sagt sko meiri lækkun áramótin við sem sagt skrifuðum undir þetta með fyrirvara og að en við töldum hins vegar ekki rétt að þessi lækkun kæmi til framkvæmda fyrir að væri búið að endur ákvarða eignagrunnin eins og tilstóð að gera og var endur gert. Hefðu þið ekki átt að grípa í taumana fyrr? Jú, það má alveg halda því fram að við höfum átt að sem sagt, við eigum ekki að gera það of hratt, sko, við eigum að, við, þetta jöfnunarkerfi, þannig að við eigum að leyfa gjaldskrána að halda sér óbreyttri ef við teljum að kerfið komi einhvern veginn til með að leiðrétta sig. En þetta hefði sem sagt, það hefði verið betra að fara í stærri lækkun fyrr og við vorum svona sem búin að leggja það til en það má segja að við höfum ekki notað allar okkar valdheimildir til þess að knýja það fram. Orkustofnun lagðist alfari gegn því að gjaldskrónum verið í dollurum og auknaði grunnur að verið í íslensku krónum á sínu tíma. En því að nú eru þið eftirlitsstofnuninn og starfsemi Landsnets eru þetta háð eftirliti ykkar. Já. Hver tók þá ákvörðunum að leyfa þeim að gera það? Ég hygg að það munu hafa verið sko í samráðum við ráðuneyti og þetta var í raun og veru sko óskir frá sem sagt orkusölum líka. Eins og áður segir, liggur nú frumvarp fyrir Alþingi til orkulaga, þar sem meðal annars gert ráð fyrir því að Landsnet fái 10 ár til að greiða til baka þann 6,5 milljarð króna sem oftekin hefur verið. Stjórnarformaður orkuveitunar vill að þetta ákvæði verði endurskoðað. En liggur ekki fyrir nákvæmlega, minnstu kosti, höfum við ekki séð hver áhrifin af nýjustu lagabreytingu verða á gjaldskrá Landsnets. Þannig að það væri vita að staldra við og reyna að koma í veg fyrir mistök í þetta skipti og fara vandlega yfir hlutina.